khajani takuk tei bukuk sono jotono no sari kaham ya faro haina hai lamsogo ani blogo tini to norok joto sai mano watui fai tongo hinai iko tini sari go miya pai tei phimani o bai sari go tok bahan bai khai chanai o swkango chamala chakha haifano thokra hingkha hingkhe ang tini hingkha hingkhe chwng tini horo tamui bai maichanai norno phunuknai wngkha nadi omo khe wathui ni muiya obo khe tok bahan obono tini songnai chwng iko naidi wathui moya bai tok bahan songmani mui monoi paikha chwng obono tei slabsani bisingkhe chanai tini ang phunukmano ani baba maichamani o maisa chamang chamang mukhuri khaijagoi bo jorao thui paikha.
Tini bagi asungno joraman pike khana haini hai mala lephinai jotono no hor kaham.